боронғы сәнгатьтәрнең береһе. Ул кайгы-шатлыктарҙы хәрәкәт ярҙамында башҡаларға еткереү теләге менән бәйле. Хайран ҡалдырған был сәнғәт төрөнөң тамырҙары тәрән тарихҡа барып тоташа. Кешеләрҙең күңелдәрен күтәреү, бәғерҙәрен йомшартыу, дәртләндереү кеүек әһәмиәткә эйә. Биеүселәр боронғо замандарҙан уҡ төрлө байрамдарҙың, йолаларҙың мөһим өлөшөн биләгән. Тапшырыуыбыҙҙың геройы ошо матур һөнәрҙе үҙ итеүсе, Сибай ансамбленең биеүсеһе, халыҡ биеүҙәренә өйрәтеүсе Хатмуллин Илдар Булат улы. Бейеү кешене йәшәртә, дәртләндерә, йәшәргә ҡанат ҡуя ти геройыбыҙ. Бына әле лә репетиция майҙанында ҡуйын уйнай. Етеҙ һәм теүәл үтәлгән хәрәкәттәргә күҙ эйәрмәй. Биеүселәрҙең күңел кисерештәре һәр хәрәкәтендә, йөҙөндә сағыла. Бер ни ҙә кисермәйенсә, бейеүҙең мәғәнәһен тамашасыларға еткереп булмай. Был һөнәрҙе үҙ иткәнгә геройыбыҙ һис кенә лә үкенмәй. Киреһенсә, ул минең тормош мәғәнәһе ти ул. Бейеү минең өсөн йәшәү шарты түгел инде. Мин бейеүһеҙ уже үҙемде уйламайым да. Икенсе профессияла бейеүҙә уже 20 йыл уҡыу йылынан алһам. Сибай халыҡ бейеүҙәре ансамбле филармония асылғандан алып уңышлы эшләп килә. Ҡалалағы ҙур саралар һәр саҡ бейеүселәрҙең сығышы менән байытыла. Тамашалар тулы зал йыя. Әлбиттә, бының нигеҙе булып, башҡарыусыларҙың һәләтенән тыш, бейеүгә һалған көсө, сәме һәм дәрте тора. Ансамблдың етәксеһе Фәйзулла Ғөбәйҙуллин һабаҡташы Илдар Булат улының хеҙмәтен юғары баһалай. Илдар Хатмуллин бейеү буйынса бик юғары кимәлдә әйтеү туйымса. Әлбиттә, ул күптән Башҡортостандың атҡаҙанған артист тигән исемгә лайыҡ. Һәм шуны көтөп торабыҙ, Алла бойорһа, бәлки тиҙ арала булыр ҙа тип уйлайым. Шуға һәр кеше үҙ ғүмерендә ниндәйҙер бер юғарылыҡҡа ынтыла бит инде, көтә, ышана. Алла бойорһа, Сибайҙа эшләгән бөтә бейеүселәр, Илдар ғына түгел, бөтәһен дә үҫтерәбеҙ һәм һәр береһе лайыҡлы наградаһын алыр тип уйлайым. Төп эшенән тыш, Илдар Булат улы Сибай институтының Сармат ансамблен етәкләй. Бында студенттар халыҡ бейеүҙәрен өйрәнә, йыш ҡына үҙҙәренең концерты менән халыҡты ҡыуандыра. Төрлө йүнәлеш буйынса белем алған ҡыҙ һәм егеттәр бер репетицияны ла ҡалдырмай, һәр күнекмәгә яратып йөрөй. Улар үҙҙәрен байыҡ бейеү конкурсының һайлап алыу турында ла һынап ҡараны. Байыҡ тигән конкурс бара. Беренсе тур, һайлап алыу туры бара. Беҙекеләр бейеү, минең ансамбль, Сармат бейеү ансамбле 7-нче номер булып выступаттылар. Жюри әйтеүенсә, пока отборочный турда үттек. Хәҙер съемкаға ҡалдык. Алла бирһә, съемканы үтеп, икенсе турға үтер дип уйлайым. Ниндәй бейеүҙәр сығарҙығыҙ? Отборочный турға беҙҙең байрам тигән бейеүҙе сығарҙык. Аллаға шөкөр, матур итеп бейенеләр. Һәйбәт булды.
өсөн төрлө мәғәнәгә ия. Кемдер һомғол буйлы, һығылмалы булыуҙы маҡсат итеп ҡуя, ә ҡайһы берәүҙәр өсөн ул тормош мәғәнәһе, асылы. Бына инде 17 йыл ғүмерен бейеүгә бағышлаған Илдар Булат улы, тормош юлдашы Лариса Шайнур ҡыҙы менән бөгөн дә бер сәхнәлә эшләй. Илдар Булат улы тормош иптәше менән 2 бала тәрбиәләп үҫтерә. Улдары һәм ҡыҙҙары ата-әсәһенән күреп, бейеү менән ҡыҙыҡһына, сығыштарҙы ҡалдырмай ҡарап бара. Сәнғәт ғаиләһе эштә лә, өйҙә лә берҙәм татыу донъя көтә. Эштә коллегалар бит инде анда күп кеше әйтә бит инде. Бергә эшләйһегеҙ, ҡыйын түгелме? Эштә лә бергәһегеҙ, өйҙә лә бергәһегеҙ. Юҡ, миңә ҡыйын түгел, беҙ эштә коллегаларыма общаемся бит инде, өйҙәге һымаҡ түгел. Өйҙә ҡайттың, уже бер ғаиләң бит инде. Ә эштә юҡ, ҡыйынлығын күрмәйем. Миңә наоборот Гастролға сыҡҡанда рәхәтерәк инде. Һәйбәт. Гастролға сығып китһәк, ҡатын эргәлә, тамаҡ туҡ. Тормош булғас ҡыуандырған, борсоған һорауҙар ҙа була. Ҡыуандырғаны әлбиттә яратҡан эш, балалар булып торһа, борсолған мәсьәлә бөтөнләй икенсе. Эштәргә эш юҡ бит инде әйбәт. Йәштәр хәҙер нисек итеп әйтергә, эште һайлағанда, алар беҙ элек йәш саҡта аҡсаға ҡарамай торғайныҡ. Ниндәй күңелеңә һөнәр ята, шуны һайларға тырыша торғайныҡ. Хәҙерге йәштәрҙе аҡса яғы ныҡ борсой. Алар адвокатҡамы, анда юристҡамы, шундайыраҡ үрҙәрҙе уҡырға тырышалар бит инде. Шул проблема ныҡ тип торам, элекке йәштәргә йәшәү нәйлә анһатыраҡ инде, йәшәү яғы. Квартиралар биреп баралар инде, йәшәүгә эшкә төштөң, эштән учетҡа торҙоң, квартира алып, йәшәү яғынан да һәйбәт. Хәҙер менә йәштәргә йәшәүҙә, квартирала бирмәйҙәр бит инде. Шунлыҡтан тип әйтәйем, йәштәр эшкәлә менә уҡып бөтһәләр, күбеһе үҙенең һөнәр буйынса эшләмәй, икенсе ергә ялланып эшләй башлайҙар. Шул проблема ныҡ күңелде борсоп тора инде. Бар нәмәнең башланғысы йәшлектән килә лә инде. Беренсе осрашыу, ғашиҡ саҡтар, йәрәшеү һәм ниһайәт ғаилә тормошо. Кәрәк саҡта шаяртып, көлөү менән дә ауыр саҡтарҙы кисергән ғаилә уҡыу йылдарындағы хәтирәләргә лә ҙур ихласлыҡ менән әйләнеп ҡайта. Бер ҡыҙыҡ хәл әйтәйем. Бер һөйләйем әле, ысынлыҡта тегене хәҙер иҫкә килеп төштө. Студент ваҡытында. Хәҙер бергә йәшәй башлаған ваҡыттар бит инде шаярышып киттек инде. Шаярышабыҙ, әйтешәбеҙ инде. Илдарға ҡыҙыҡ булған микән, мине теге әҙерәк үсектерешергә инде. Үсектереп ҡарай, мин тырышмайым үсегергә, әҙерәк теге бергә йәшәй башлағас бит инде. Шунан хәҙер әҙерәк кенә теге себетеп кенә ебәргәндер инде теге тыуған яҡтарға микән, алып инде ҡайтып булмай инде эшләп. Шунан хәҙер мин сыҡтым да үҙемдең күҙ йәшемде күрһәтмәҫкә булдым инде. Сыҡтым да кухня яғында әҙерәк кенә теге сығарҙым инде шул теге һағынған нәмәләремде. Шунан Илдар шул ваҡытта мине барып күҙәткәндер инде, ҡайҙа был, нимәштә икән тип. Кире инеп ултырҙы. Шунан мин килеп индем. Шунан әйтте инде миңә инде ағаһымы, еҙнәһе тинеме шул, хәҙер бына иҫләмәйем инде, кемдер әйткәндер инде. Шунан ярай әйтмәйем ти инде. Нимә, әйт инде тиһәм. Юҡ, әйтмәйем, тағы хәҙер үсеп китәһең ти инде. Мин әйтәм, юҡ, үсекмәйем, әйт инде тиһәм. Шунан әйттеләр инде инде, кәләште яҡындан алма, йыраҡтан ал тип бит инде. Нишәп яҡындан алһаң ти, әсәһенә ҡайта ла китә ти, былай булһа кухняға сығып илай ҙа кире килеп инә ти. Итләйме шунда?
Тормыш көтөү йылға кисеп сығыу түгел. Тик шулай да тату ғаиләнең сере бик ябай ди сәнгать оҫталары. Ҡасандыр ата-әсәләрҙең әйткән һүҙҙәрен иҫкә төшөрөп, бер-береңде аңлап, ихтирам итеп йәшәргә, ғөмүмән, донъя көтөүгә яуаплылыҡ һәм ҙур теләк менән тотонорға кәрәк. Киләсәктә Хатмуллиндар ғаиләһенә яңынан-яңы ижад үрҙәрен яулап, тамашасыларҙы сағыу сығыштары менән әленән-әле ҡыуандырып тороуҙарын теләйбеҙ.